tong chama The Chin Post nih a rak chim cang rua The Chin Post a chimmi ka ngai lo i mu. The Chin Post nih a chimmi chungin mithi pa le a naule hi sinak reng zong tlaihmi a ngei ti lo timi le datsi hna khua caan ah a zuar pah timi cun inn an ṭhehmi kha mipi nih pekmi inn sakmi kha a chim duhnak cu mipi nih pekmi ti cu ramleng lei in phaisa kan thawhmi ti bantuk kha a chim duhnak si men lai. Kha keimah inn ti phun in an buai caah zeitindah a si ti pawl zong tam nawn in kan halpiak te tuah mithi pa dirhmun kong he ti kha a si. Le nihin ni caan ah dothlennak kan tuah tikah hika zawn te hin van focus tuah usih ti ka duhmi cu hika hin inn kha amah bawi a si lio ah rak sakmi si ṭheo lai i mah kha amah bawi a si lo hnu ah khan va ṭheh ding ti bantukin a van si. Cun kan theih tuk ngaimi cu a bengh timi kha a si i mu. Kha bantuk kha a van si i hika hin datsi hna khua caan ah a zuar pah ti bantuk a si tikah personal interest deuh in a kalnak maw a si hnga ti zong kha hika zawn ah hin van cuanh khawh a si i leka hin ka van hal duhmi cu Rengh zong an ngei ti lo timi le datsi hna khua caan ah an zuar pah ti bantuk mu inn a ṭheh timi bantuk hi bantuk datsi an zuar timi bantuk zong hi a si maw si lo timi te kha clarify van kan tuah piak ta law pakhat. Cu khawh cun a hmasa i bia kan hal duhmi kha zeidah si ti si ahcun Mipi nih pekmi sakmi kha keimah inn ti phun in an buai caah ti si. Cucaah cun hi bantuk case hi ruahlopi in thil a cangmi a si lai lo timi kha tungtat khawh a si. Cu hlan pin case hi step by step in a kal lai. Cun an chim ṭialnak ah khan meithal zong a puah ti bantuk. Cu khawh cun voihnih voithum zong he a vuak bal cang ti bantuk zong kha theih a si i mu. Khakha si caah case hi cu hlan tein khan a rak kal cang timi kha a fiang i cu bantuk thil a cangmi ah khan admin le a ṭuanmi tahchunhnak ah amah lila zong cu admin a va si i amah nak a cung deuh tahchunhnak ah nanmah ramchung ramleng president kan ti lai maw hi bantuk zong nih hin hi bantuk thil hi zei ruangah dah on time tein vei hitin thil a si ko ahcun a zizuknak nan tuah lo. Keimah ka hmuhnak ahcun hi thil hi a si ko ahcun on time tein the right decision hi nan tuah khawh lo ruangah admin ah nan tlolh ruangah atu bantuk thil hi kan tonmi zong hi a va si tiin khin a phi ka chuah ning a si. Cucaah cun hi zawn hi datsi hna khua caan a zuar timi hi nan thei taktak maw nanmah rianṭuantu nih maw inn hna a ṭheh timi bantuk hna teh zeitindah hi onkuin thil cungah hin nan zoh ning a si timi te kha hmailei ah kan dothlennak cu a kal cuahmah dingmi a si caah khan vei dothlennak ah khin personal interest in business a tuahmi zong kan um kho. Cucaah cun kha bantuk vialte kha awareness tuahnak ding caah mah hihi kan van hal bakmi a si i theih ning tein van kan let ko tuah law timi te kha kan van hal duh. Sisalaw vei ah kan theihmi kha chim i kan theih lomi kha vei kha thei lo i um kha ṭha bikmi kha si mu. I cun thih nunnak he aa pehtlaimi tulio ah khat le khat karlak ah ngaihchiatnak fakpi um lio a si caah khan online i kan ṭial cio mi hi thil hi a tam ngai. Keimah zong an ka kuat chinmi ka relmi hi khat le an ka kuat chinmi ka theihmi thil tam ngai ti si. I ka theih lomi pawl zong hi an ṭialmi tam ngai fawn ṭhiamṭhiam in mu. I makha te kha si. Atutan i hi an i sikvelhnak kong i dasi a zuar ti bantuk le inn a ṭheh ti bantuk kong he pehtlai hin GS nih tu kan GS pa nih hin mah bantuk a tuahmi cu kahnak nawl kan i pek timi tu cu CDF Hakha policy cu um lai lo. I zeitik hmanh ah hriam hman kut hman hei ti bantuk le vei kha cu a si awk cu si hrimhrim lo pakhatnak ah. Cun a pahnihnak ah tu mah kong he pehtlai inn ṭhehnak le inn a tuahnak ti bantuk hi cu ka dangdang lei an i chawnh chin ciomi zong a si kho men nain ti ṭha ti taktak i vun ceih vun chim le vun rel ah hin cun khi zei kan ti lai, keimah nih cun datsi a zuarnak tete ṭha zeihmanh ka tlaihmi um lo, hngalhmi um lo. Cun vai ah a rian tu cu election te i a rian aa dihmi tu kha cu a hmaanmi si ko. Election te mah zong kha election system i kan kal ca khan mah nih khan a kalpi mi kha si ko i mah kha kha tuan deuh ka chim cang bantukin tu ah Sangling thihnak kong he pehtlai in le meithal kak a rian dinhnak kong ah hin aa pehtlai lai ti ka zum bak lo. I a dang i business a tuah ti bantuk le kha bantuk tuah ti pawl kha cu online zong an tialmi kha ka hmuh len. Keimah zong nih khe vai ah khi zei ka ti lai, an ka share chimmi zong kha a um pah len. Mah belte tu tan i a thih nunnak kong he pehtlai hin meithal kah tonnak kong he pehtlai hin hihi aa pehtlai lai ti ka zum lo. E a si kho bik ko ti ka ruahmi cu hi bantuk hmanh hi va tuah selaw, hi bantuk hmanh hi va kal selaw, ṭha tein vai ah khi a kong ceih i thil khi kal ding khi si hnga. a nunnak liam ding cu si hnga lo ti khi keimah ka dirhmun cu si. I mah si ca khan atu bantuk i thil tu kha cu thil tampi um kho men an chim cio lai rel cio mi zong um kho men i kha tu kha cu vai ah kei ka theih khawh mi si lo i atu bantuk i a velh hei ti bantuk a bengh hei ti bantuk tete kha cu an chim pah na ten mah zong kha TIE tu ah khan tha ten biaceih tik tu ah khan evidence he tete ṭha khan a um te ding mi khi si a leng khan cun chim cio mi kha kan theih kan hngalh cio dih mi lawng te kha va si a donghnak biaceihnak tak tuk tu ah khan ci ti bia an ceihnak zawn tu ah khan mah tu kha cu amah le sining te tu khan a va kal te hnga i timi te tu khan mun in let ko ning law i mah chung vialte chung i kei ka vai mi tu hi cu vai ah khi zei kan ti lai atu bantuk i a thih lonak kong he pehtlai tu hin cun nunnak tiang i lak le hi bantuk thil ton hi vai khi zei kan ti lai atu i an tial cio mi an chim cio mi chung ah hin aa pehtonh mi hi khi a tlawm te men lai ti ka zumh. Khi kut a va bengh le va thlak hei ti bantuk te hna pawl tuk cu takan dah mu datsi te hna a rak zuar hei ti bantuk le cu bantuk sipuai a rak tuah hei ti bantuk ruang ah hin GS nih action in meithal in action a lak lai timi hi aa pehtlai lai ti ka zum lo timi khan vun in leh kan duh i zeimaw te an thinlung a vun tawi deuhnak te anmah vai ah khi an thinlung chikkhat te vun i ṭhum hna selaw a dihmi khi si ko nain an thinlung te chikkhat te a vun a tiah khi khua an vun ruah sualmi ruang i amah Sangling zong a si ko cun GS zong a si ko khi an ruah sualmi ruang te i a cangmi thil tu hin mah hi cu a si ko lai timi tu cu ka pulh dah dan ka zumh dan cu si. Okay, siseh. Hika zawn ah hin te hi te hi vang kan chim ta la nangmah lei kap in khan a ṭha lai. Oi, chikkhat te mu. Zei zawn dah si kha. Hika zawn te hi nangmah nih an khua kha fiang deuh in vang kan chimpiak tuah law a thei fiang lomi kha kan um pah i. Comment ka van langhter Immanuel Mawi i Zophei pa nih Hakha pa kap sehlaw an thah colh la. Hakha pa nih a kah ruangah zei an tuah lo. Okay. Kha bantuk kha si caah khan mu atu i talk show interview kan tuahnak cu bia kha a fiang lomi tete bantuk tete kha fiang deuh ding in khan nang kan chim kho hnga maw ti kha a si. Atu bantuk tete zongah khan kha bantuk te khi khattelei le khattelei karlak ah khin ruahnak tete a peng le a tlang in khin ruahnak tete phunphai zong khi a um khomi thil a si ruangah khan hika zawn te khan anmah mithi pa le mit a kaptu mah kha an khua tete zong kha nangmah nih hika hmun ah hin nang kan chim tuah la. Siselaw vei hi atu i kan GS pa hi cu amah zong nih rak chim lengmang cangmi kha si ko i GS pa hi cu Congthi a si i Hakha tu ah a ṭhangmi tlawmten vun upat hnu ah Hakha tu hin a rak i ṭhialmi an si. I Hakha vei ah hin khi zei kan ti lai bochan ngaimi kan mino pakhat cu si tu ka chim bantukin Salai Sang Ling zong hi cu ṭhiamṭhiam kha si. Anih hi an ka chimh ning ahcun a palh zong a palh kho, ka palh sila rak ka theithiam te ulaw a pa hi Phaipha si, a nu hi Bawngtlang si ti bantuk khan an ka chimh ning si. A palh zong a palh kho i mah te kha kan theih tawk cu si. I atu bantukin Hakha pa le Zophei pa thah colh lai ti bantuk kha cu a khua sinak le i cuh ruangah maw, a peng i sinak i cuh ruangah maw, sui le ngun chawva i cuh ruangah maw, ram le hmun i cuh ruangah maw ti bantuk in dohthlennak cu CDF Hakha zeitik hmanh ah kan tuah lo timi tu kha cu nan zapi sinah leh kan duh ko hna. Hakha kan policy cu mipi zalonnak, mipi zalennak ding caah le kan miphun zalonnak ding caah hin kan si khawh tawk cio, an si khawh tawk cio tein aa thawhmi le aa pemi hna an si caah khan hihi peng le tlang i cuhnak hrawng, ram i cuhnak hrawng hrang khin mah khin kan tonbia dong hrimhrim lai lo timi te kha ka hin tuzan a vun leh chap ka duh mi si. Siseh a ṭha tuk hringhran seh. Atu bantuk thil a cangmi hi khattelei le tahchunhnak ah Hakha Zophei, Senthang ti bantuk dirhmun in khin pengtlang min khan tahchunhnak ka van lakmi a si. Khi bantuk dirhmun in khin i thahnawnnak te pawl kha a si hrimhrim lai lo timi te kha van chim ka duh i cu khawh cun atu i a thimi zong hi Kamkhat len kan chim sin atu van chim ko kha a nu cu Zophei ṭhiamṭhiam a si ko, a thattu zong Zophei a si ko timi te kha Hakha le Zophei an si ruangah ti bantuk atu i comment a van ṭial tu bantuk in khan kan hmuh sualnak hnga lo ding caah khan ka van langhter duhmi a si. Hika hin nangmah na ruah ning le keimah ka ruah ning vei pakhat te kan van hal tuah lai mu. Atu i thahnak kong he pehpar in hin Mino le upa hruaitu timi ah hin Laimi nih kan issue ngai pakhat a si. Le kum upa pawl nih cun hruaitu hi kan ṭuanpiak duh ti hna hlah seh timi hi a si i atu tan ah hin keimah nih ka hmuh ning ahcun te Na ruahnak le ka ruahnak zong kha ai dang kho mu mai cu kan ruahnak ve kha ve kan dirhmun leadership ah kan dirhmun kha kan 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 van chim lai keimah nih ka van chim hmasat ko la mu mah he cu le hruaitu timi ah hin upa hi cu an um bak a hau ti ah hin ka ruah. Ti ko pakhatnak ah cun hruaitu sinak ding caah hin cun vei thinlung hi rak puitling i rak upat hi a hau. Kum upa pi zong khi thinlung ah a upa lomi khan um ve kho ṭhiamṭhiam. Natin a bik in cun thinlung zong upat i kum upa zong hi a hau bak tiah ka ruah. Le atu tan ah hin tingkhan sa bantuk in hin kei nih cun kai lakmi cu GS pa he na van chim le nangmah nih midang zong nih an chimnak ka ngaih tikah khin ah a fel a nunnem zu le kuak kunya zeihmanh sahdah a hmawm lo a ei lo a ding lo mi a si a fel tuk le sihmanhsehlaw atu bantuk in a cung ah in khawh lomi thil a van tlun tikah khan a ngaingai te ti ahcun hruaitu a si i a lung a saumi a si ahcun le khua kha lio caan te ah khan fak deuh in a ruat a ruat khomi a si ahcun kha khan hruaitu kha biapitnak cu si cang fak deuh in khua ruah khawh a ruang cu Mirang nih an timi cu mi ralṭha hero timi cu amah kha a ralṭhat ruangah hero a si lo maw hero timi hna cu hawi dang hero a si ve ciocio mi nakin 5 minute or 10 minute more an ral ṭhat deuh ruangah khan hero ti an sinak a si timi kha si. Cucaah cun aho paoh hi an ṭha e, an fit e, leader e, an ṭha tuk kan ti ko hna lai. Asinain ahodah a ṭha taktak timi ahcun hawi dang nakin 5 minute or 10 minute more in a lungsau deuhmi kha mak kha hruaitu ṭha timi ah khan a va tla ding kha a va si hnga. Le cucaah cun ka van chim duhmi cu Hi ka ruah tikah hin ah mino hi hruaitu ca cun a ṭha chan he zong ai leih ti si ko na tiin hihi tingkhan sang kan pekmi pakhat zong a sa rua tiin ka ruah i ngaingai te ti cun hi bantuk thil cu Sangleng nih a va bengh hmanh ah pistol in a va hmuh zong ah cu hlan ah a va vuak zong ah vei thil cu anih kha hruaitu pakhat a si tikah phung le lam upadi zong a hngalmi a si ko tikah hi thil cu a puitlingmi si ahcun ti ko usih. Khua sau deuh in a ruatmi a si ahcun ti ko usih. Kanmah kha a sau deuh pin kan ruat hlei tinak si loin maw anmah dirhmun ka van chimnak. Kha pawl vialte kha cu phung le phai nih thil a tuah sualmi um si ah khan cun hika hin Zacung Lian nih a ruah dingmi cu phung le phai nih bia a ceih ko lai. Phung le phai nih a zizuk herh ahcun a zizuk herh ko lai. Ti in khan leadership a sinak kha dignity nei tein khan a control ding kha a va si. Hnga maw? Natin mah kha mino a sinak nih a control kho lo a control kho deuh lo hi ta timi khi tutan ah khin keimah ka hmuh ning a si. Cucaah cun Laimi kan si hoho kan si ah vawleicung leadership dirhmun kan van cuanh a si ahcun hruainak timi ah hin vei mino nih hruai ding a si cang i upa pawl cu hruai ding a si ti lo e timi khi kei i ka pom ning a si lo ti ko usih. Upa lungfim hi cu hruaitu sinak ah cun kan um kan i tel hrimhrim a hau ti khi ka ruah ning a si. Le cu dirhmun ah cun nang teh zeitindah na ruah ve? Hruaitu hi mino bak nih hin maw kan ṭuan le zei lo ah hin a ṭhangcho ko la ṭha ko tiin na ruah? Zeitindah hika leadership zawn ah na ruah ve? Cuka zawn te cu vei mah le mah van i sui nui to usih law. Uh, siseh tutan i thil a cangmi kong he pehtlai hin cun um, uh, zei kan ti lai phun tampi hin tongtet le ruah cio cu a haumi cu si. I zeiruang miphun pakhat kan si i atu thil a kan tonmi thil zong Hakha mipi uh, caah ruah ding thil tampi a um. I um, vai ah cun kan Chinram mipi ca zongah ruah ding tampi um. Cun a liamcia tu ka chim cang bantukin tlangcung hriamtlai pawl tonbia zongah hi bantuk tete hi thil tampi a um i cu nih cun generation by generation khi effect a va tuah lengmang khi a va ṭhih tawn mu. Minung cu zei ruang cun taiwai a ṭhangmi kan si, cingla rualchan phun le phai a ṭhangmi kan si caah khan mah kha bantuk kha khi chan chung tiang khi mino hna chan tampi tiang khi a va luan. I cu si caah khan mah tu cu kan zapi ruah cio le tuaktan cio tu khan cu a biapi ngai timi te khan ka hin khan zohtu hna zong nan ṭhahnem pah caah khan pakhatnak ah chim ka duh. Keimah dirhmun zong seh a pahnihnak ah keimah i ka ṭhen ning tu ah cun ral tuk khi cu mino nih ral an tuk ah hin ral an tei ko timi tu cu ka dirhmun si. I vai ah palh zong ka palh kho. Ral tuknak hriamtlaihnak zawn ah hin cun mino nih ral an tuk ah hin ral cun tei ko lai timi tu hi cu ka zumh ning si. Asinain tlangtlaknak i ṭhithruainak i zohkhenhnak ah hin cun kan miphun huap in phung le phai ti bantuk policy ti bantuk zawn ah hin cun cawng saya te zong an i tel ahcun a ṭha te ka ruah. Pastor te vai ah bata hi lei in a kan telpi hna um si ahcun cu zong cu thil ṭha si te ka ruah. Cun atu bantukin cawng saya te ka timi cu mibu kan ti lai society kan ti mu. Mah pawl hna sin he i tel zong hi a ṭha ngai te ka ruah. Cu lawng si loin political lei i khuacun a thiam cangmi hna tampi naingai zi lei i khuacun a thiam cangmi hna zong an i tel a ṭha rua ti ka ruah. I America hin na theih bantukin khi zei kan ti lai phung sertu ah khin an telhmi hna Congress te hna an telhmi chung zong ah khin kum upa mi hna timi te zong kha tel lai. E mah ti khi kei zong ka cohlan ngai mi si mu. I khua i kum upa mi hna bochan mi hna timi te khi an telh chih mi si. Cu si caah khan mah bantuk i phung tlawmte kan phung a hmaan deuh lo kan phung a si deuh lo kan ti sian cun kha bantuk zawn kha cu ke kan khen a hau kan ser a hau. Natin raltuknak le atu bantuk i dohthlennak kan tuahnak zawn tu ah hin cun hriam le hrei zawn ah hin cun mino nih tlak bik ko. Cucu US phung le phai zong a si zong ah khuazei nan song ralkap te hna a kum an tet mi mu ke nan theih dih ko lai. Zei ruangah an thazaang a ṭhawn ling si, an lung a ṭhawn ling si, vai ah ram an dawt ling le khi kha kha cu hei tong tat hei hei pe te ko la mu. Mah vialte kha thil tampi um i kum ma cu zat in ma cu zat karlak ah ralkap an lut lai ti bantuk pawl an tet mi zong khi ka lungtling ngai ṭhiam khan hei ka mu. Cu a si caah khan asina belte atu CDF pawl i Hakha CDF i kan tonmi thil hi khi zei kan ti lai policy a fek ṭhup kan ngeih ko bu zong ah hin a tuan deuh ka chimmi minung sinak rak i lawh lonak rak i theihthiam piak lonak thil le a chungah thil tampi a um. Cun kan cung i a cangmi tete thil i khi zei kan ti lai counselor i pek le eh tiah bia rak i ruah lengmang nak hmunhma ti hi khi chanbaunak zong zeimawzat cu a um ko timi khi ka dirhmun cu si. Tahchunhnak ah khi atu tuan deuh i vai kha Salai Sang Ling dirhmun te ka chim bantuk khan pumrua ṭha ngai si, ṭhawn zong ṭhawng, tahchunhnak ah khi chel caan ah khi zei kan ti lai ka nau le zong fung ka tuk pah tawn ko hna hei ti ti bantuk khan ralbawi pakhat i a dirhmun ka si. Khakha amah nih tactic a ngeih i a ruah bikmi minung khi training a pekmi hna idea kha si kho men mu khi a thinlung put kal dan si kho men. Cucu i a ralkap ti ṭha tein ngei tein an zulh i an kalpi khawh si ahcun cucu a ṭha lo ti awk hi a si hlei lo. I min ti ralkap lak ka lio zong si kho zei dangdang zong si kho thil tampi a tong tet dih mi kham ve lai ralbawi pakhat a si caah mu minung tampi a hruai ve cang mi a si caah asinain kha bantuk chungah khan aa rak ziak bak lo mi minung zong um kho ve men hoi. Tahchunhnak ah mu okay zei ka ti lai chimhhrinnak kan timi zawn ah khan aa rak ziak lomi kan um. Atu bantuk in technology pawl seh thilri America ram i rian kan ṭuan dan tuan deuh ka tahchunh bantuk kha si. Seh pakhat an kan chiah tikah a pum ngan deuh pum hme deuh kan i ziak lo nain cu bantuk i an kan ti tikah cun zei kan ti lai company nih mah kha evaluation a tuah ṭhan lo a si ahcun a factory pi kha a tla kho ko a company pi kha a rawk kho ko ti bantuk kan a si. Cucaah cun atu kan mah zong kan policy review ngai hau rua te ka ruahmi le a kum a sau deuh hoih in mu kan ral tuk caan a sau deuh hoih in kan ralkap hna an har deuh hoih in in dusa ten kan policy umtu ning zong review a hau ko rua ti ka ruahmi tuan deuh zong i ka vun chimmi zawn cu seh mah tu hi a chanbaunak a si ko rua timi hi ka ruah dan si. Cucaah cun hruaitu ah hin zei kan ti lai upa kumkhua upa lawng tein ti lawng zong khan a kal kho ti lo ṭhiamṭhiam in cun upa lawng te nih ral tuk awk zong kha a si kho hlei lo. Cun mino lawng te zong nih hruaitu kan ṭuan pah ral kan tuk pah miphun kan hruai pah tikah tarnu tarpa hna kan tlak lonak zong tampi kho men cu khuanu khuapa hna pengtlang hna hna kan tlak lonak zong a tampi kho men. Asinain makha hna pahnih kha ṭha te kan cheiset thiam lo kan pehtonh thiam lo a si ahcun tarnu tarpa zong kan sung i mino zong kan sung kan dohthlennak zong kan chuahpi kho lo. Cucaah khan kei ka hmuh ning tu cun mino nih hin ral an tuk ahhin cun ral cun tei ti hi kei ka zumh ning si. Cun a pahnihnak ah policy sernak, upade sernak atu bantuk i thil ngan pipi kan ton zawn ah hin khondennak kan tonmi zawn ah hin cun khua lei i pasta te bata hi Messi ke zong a hau cun lungmuh hi Messi zong an cuanh a hau cun naingai hi Messi zong in khan ke cuanh i khati khan kan policy tu hi sa tein sersiam ah hin cun ram zong hi ṭha ko hnga i ṭhihruainak zong hi a ṭha ko hnga timi tu khi kei ka hmuh dan si. Hi ma cucu vai vai nan phun si lo cu thei bak ve hlah mu. Se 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 a ṭha bak ṭha bak na van chim ning dan kha lunghu ji naingai ji bata ji lei in upa nih umpi tlangtlak paoh cu a ṭha i mino deuh nih hmaikal raltuk ah khan cun a tlamtling deuh hrimhrim lai na timi kha a se ṭha ngai. Tuan deuh i kan van halmi zawn te ah khan na ka van let maw let lo maw kai van fiang deuh lo i maw na ka leh cang sual si le phundang. Natein khaka zawn a case te kha van fiang deuh kha ka van duh i maw. Zeilo kan unau pa nih Thizel nih khan um rih tuah khaka kha Thizel Thizel nih comment a van pekmi te Tunai ka van langhtermi te kha ka zawn te ah khan van kir ta ṭhan ning law. Um rih tuah mah kha a min a min tak kha a van ṭial rua dah ka ti e tunai kha. A min ka van hmu ti lo. A min ka van hmu ti lo. Si. Khaka zawn te i kha inn te pawl a ṭheh ṭhan timi te kha khaka bia a uat zawn te kha mah te kha a si takmi thil a si maw si lo dah na thei maw thei lo timi te kha na chim maw chim lo tu kha na bia kha ka van tlai kho deuh lo i khaka zawn te kha khaka te kha kan van hal duh ṭhan phundang ruat lo in mu. Siselaw mah ti kha cu Kate zong he a vun i pehtlai kho pah men i a chung in chim pah ciomi bantuk phun zong ah khin keimah zong ka theihmi ka lawhter pah. Caah khan Kate zong he a vun i pehtlai kho i a palh zong kan palh khawh men caah khan kha kong kha cu tampi chim ding kha kaa tim tuk lo. I atu bantuk i thil a cangmi an Kate kong ah khan evidence tampi um hauhmi si caah khan mu. I kha a ṭheh ko hei ti usalaw zeitindah ṭheh na zeidah a tuah zeitindah aa thawh ning cang si ti bantuk pawl lak i khi evidence khi tampi hau mi si. Cun makha tuk kha khi zei kan ta lai biaceihnak hmunhma zong ah a va phan kho mi si. I cu si caah khan khi kong kai pehtlai tu cun kai fiang in evidence um in ka theih mi cu um lo timi te khan vun in let kho la. Siseh. Okay, hika hin pakhat te cu van in hal ta ning law comment ah Salai Hlawn Ceu nih a van hal mi hi a cung deuh ah ti lo cung deuh ah van hal mi cu ka van zoh kho ti lo le hika zawn ah hin a van hal mi hi van hal ko ning law. Mm. Meithal hi M4 maw a si pistol tiah ti khan a van timi si lo mu. A kahnak meithal hi M M4 maw a si pistol dah ti kha a si i a cung deuh a halmi cu ka hmu kho lo le. Cute cu chim awk ṭha maw a thei hna na thei maw ka kah cangmi kha a si ko le mu. Zei bantuk meithal A khat a khat ko. Tuan deuh kan leh cangmi ah khan aa vun khat ko i an going khet he aa pehtlai mi si ma kha cu i aa pehtlai mi si caah khan zeitin zeitin dah ka M4 si ahcun vai tahchunnak ah pistol meithal kuan si ahcun nauset roi ra ding mi cu a cal ma khen ti siri hoi lai keng ma khen ti siri lai i ka pawl kha cu kei ka theih mi salo timi tu khan vun in let ko ni ba. Siseh. All right. The last question. Atu nai a hram a thok bia na van chimmi ah khan CDF Hakha cu ke zei kan ti lai zeitik ah dah kan dothlennak hi a dong lai timi zong kha phung le phai ah detail in kan ṭial lo i kan kan dir thai lai timi zong kha kan langhter lo kan ṭial lo na timi kha a van si i hika zawn ah hin van ruat tuah usih law kum nga kan kal cang i hi pin lenglei zong ah cun situation dirhmun pawl kha ai van thlen tikah khan CDF nangmah pumpak ruahnak mu na van chim sual zong ah na hawile pawl zong nih phundang ah na ruah lonak kha ding ca khan ka van chim chia duh ta pumpak opinion nai ngai hi na na, na hmuh ning tu kha pumpak kan kan halmi van si lai i nangmah CDF Hakha upa na si bantukin nanmah CDF aiawh zong siseh a dang CDF Hakha Thantlang Zophei Lautu zong kan si ah mu kum nga kan kal cang i ral kan tei hlan lo tiang maw hitihin CDF dirhmun in kan dir ko lai? Pakhat. Asiloah atu bantukin boruak hi kan zoh tikah ralhrang lei zong hi an van ṭhawng ngai. Kanmah lei kap in kan zoh a si ahcun mipi kha der lei kan panh maw fiang tein kan chim ko si ah khan cun phaisa thawh lei kap zongah hi bantuk tlangau te pawl zongah supporting zongah siseh mipi hi zei kan ti lai kan thazaang a der timi kha a fiangmi kha si. Cucaah CDF dirhmun in rianṭuantu pakhat na si tikah hi zawn hi na hmuh ning hal kan duhmi cu CDF Hakha nih a rira kha detail in phung le phai ah nan ṭial lo tikah nangmah personal opinion khan a van si lai i a dih dongh tiang Min Aung Hlaing kan tei hlan lo tiang CDF nih hin kan dir peng ah a ṭha ko tiah maw na ruah? Asiloah CDF pawl hi hitihin kum nga zong kan kal cang, mipi zong kan der, kam khat lei zong ah ralhrang zong hi an ṭhawng pah ve fawn ṭung. Cucaah cun CNA, CNF tu hi hmunkhat deuh tu ah khin khika zawn ah khin a zeiti si khom ah kan dothlennak he duhsa tein hi hnu kum nga zong a rau kho rih, kum hra zong a va rau kho rih, kum 20 zong a va rau kho rih. Cucaah cun mah hihi hika lei te zong ah hin i funtom ah khin a ṭha tiah nan ruat maw? Nan ruah hmanh ah khin zei kan ti lai kum zeizah tiang hrawnghrang he dah hiti tein CDF dirhmun in hin kal ahcun a a ṭha rih ko hnga tiah khin nangmah pumpak ruahnak maw mah te cu kan van hal ta a donghnak last question ah. Siseh, hi biahalnak hi keimah pumpak zong ka halmi si. I kan ralkap pawl zong hi an i hal cio ko lai ti ka zumh. Cun kan mipi vialte zong hi nan i hal ciomi a si kho lai, a si men lai ti ka zumh ko. I cucu kan i hal ning belte hi aa dang kho men. Kan thabat ruangah kan i halmi maw si? Siloah khi kan lungdongh ruangah kan i halmi maw si? Asiloah kan u le kan nau an thih ruangah kan i halmi dah si timi le asiloah a fiang ti lomi lam madar kan um timi kan i hal ning le asiloah khatlei kam in kanmah bu lawng hi ṭhawng usalaw khatlei bu va rawk hna seh ti bantuk khuaruahnak in dah kan i halmi si ti bantuk phun khin khi a fiang lomi bantuk ah khin kan um tu khi. Natin a hau ko kan duh duh lo zongah CDF Hakha nih kan dir tikah miphun kong si colh. E khi zei kan ti lai zalennak kan ti sin khin kanmah pumpak mi si loin kan miphun kong a si caah Chinmi he zeitik hmanh ah cu khuaruahnak cu pehtonh colh a hau. Cun a hlei in Hakha mipi hna zong kha pehtonh colh a hau. Burma ram i ummi kan si caah Burma ram zapi khuaruahnak kha pehtonh hau bak kha kan khuaruahnak kha mu. I cu a si caah khan atu lio kan dohthlennak umtu ning ah hin kan duh duh lo ah kha bantuk i thil a kum le a vun sau deuh sin na khan cun biafiang a vun um ko dingmi thil cu cu mi zei kan si hmanh ah kan i fun thluahmah a hau timi tu kha cu a fiang rua ti ka ruah. I ke cucu kan national interest ah ra dingmi a ra lengmang cangmi question kha si. Mipi nih seih un sa cangmi kha nan i fun deuh a hau. NUG si zong ah CDF pawl nan si zong ah PDF pawl nan si zong ah tlangcung hriamtlai pawl nan si zong ah nan policy sauh deuh u Kachin si zong ah dusa deuh tein i fun thluahmah u ti tu hi cu an kan duh piak hrimhrim lai ti ka zum ko. Cucu keimah zong nih cuka hmun ah cun zeiti tu in dah kan kal lai, zeiti tu in dah kan i fun lai, zeiti zawn in dah kan i fun lai, zei can hrawng ah khin dah kan i fun khawh hnga ti bantuk zawn tu ah khin i kei i tu i ka tuaktan dan ka ruah dan cu si lungdongh ruang si lo cun ke thabat ruang si lo tangka kan thawh khawh ruang a si lo miphun i national interest kha cuka hmun ah cun ke a sudong kan kalpi hau timi tu kha kei pumpak ka dirhmun cu si. Mah kha chungah khan CDF Hakha zong he biatak tein kanmah zong bia kan i ruah kan i ceihkhan mi a chungah thil tampi um. Zeitindah kan kal lai kan dirhmun hi? Kum ah kan phing cang ṭung. Kan kau hlan ning hi thlen a hau maw? Kan mipi nih tah zeitindah an duh ning si? Kan ral tah zeitindah umtu ning si ti pawl vialte le kan pawngkam dohthlennak a tuahmi hna tah zeitindah si ti bantuk pawl vialte kha tongter dih a si tikah atu bantuk in Chinland Council zong ah khan CDF Hakha kan president zong nih ṭha tein a va chuahpi. Khuapi laknak kong zong ṭha tein a chuahpi. One budget system kong zong ṭha tein a chuahpi. Cu chung zong ah khan phunthum in ṭha tein a ṭhen i a chuahpimi ka hin vai ah ka rawng lai atu i on offline ahcun pengtlang khuabawi pawl he kan i tonnak ahcun mah khakha atu hi biatak te kan chimhmi kan kalpimi khi kan ruahmi cu seh CDF Hakha zong nih si. Kan president nih hin vun chim sala cu a vun tlamtling ngai men hnga hi kong he pehtlai cun natin kawrong lei zeidang rian kan tuan cungah lio tik si ca khan a si zong si ko mani nih khan cu president zong nih a chim zong chim te men i mah kha bantukin atu ah kan duh duh lo zongah kan i fun thluahmah a hau i cu chung belte ah khan policy ma kan i fun lai, one uniform in ma kan i fun lai ti bantuk kha ke a kal bai kha si ke i thlen dan tu kha si hna. Policy pakhat tangah i fun dih maw kan a ṭhat deuh lai asiloah uniform pakhat tangah dah ti bantuk kha si hnga. Uniform pakhat tangah ti khin a phi va chuak usalaw uniform pakhat tangah i fun dih usalaw ti usalaw kan i fun dih ah hin atu lio ah hin a caan a si maw, kan rawh chinnak ding si sual maw, cu nakin kan tha dawk chinnak si sual maw, kan dohthlennak pi hi ruah phak lo pi ah hi zei kan ti lai, a tha dawr sual lai maw ti bantuk kha tongtat dih a hau, ruah chih dih a hau. Tahchunhnak ah mah bantuk kan ruah lio ah CDF Hakha ka pung te ngol dih usalaw thaizing zeidah cang colh lai timi cu a fiang tuk cu mu. Zeidah a chuak kho colh timi kha. I hei chim duhmi cu mah kha bantuk kha atu bantuk CDF Hakha cu CDF vialte lak zongah ing a thazaang zong in ruahnak zong in bu pakhat a ṭhawng ve mi a si caah khan kan national interest kha ke zei kan ti lai, kan miphun khuaruahnak le atu bantuk i dohthlennak a tuah cuahmah mi hna khuaruahnak kha ṭha tein hnih hna hi a hau. Kanmah kan ludor ahcun dohthlennak pi a ludor ko bantuk in ruah chih lengmang khi a hau. I mat kha bantuk te kha tu zong cu kawl cuahmah kalpi cuahmah si i tutan Chinland Council te hna umtu ning zong ah kanmah media khan cun a chim dong ka chim pah kan chim pah cangmi kha si. Atu tan ni a ra laimi khuapi laknak timi kong he pehtlai cun Chinland Council i vai ah khi decision na kal lai, MOD kan timi biachahnak na kal cang lai. I cu chung zong ah atu bantuk in hriamngan te pawl zei dangdang vialte sernak zong hi MOD ṭhithruainak tang in a kal lai. Ti bantuk tete kha atu hi ṭha tein duhsah tein funnak lam cu aa kawl ko timi te kha ka hin nan sinah vai ah a kan zohmi vialte sin zong ah khan vun chim tak ka duhmi cu si. Hi vai ah a zawn zeitin dah si lai, zeitin dah kan i fun lai, zeitin dah kan kal lai timi tu hi cu vai ah anmah zong nih thluak fak ngai khin an ruah ko kan pa le pawl hi mu. E an zei thei ngaingai an nih cu kan nih hna hi cu ramdang citizen kan si phundang sim ramdang minung kan si cang. I zei bantuk dirhmun hmanh ah khan kan ram chung a ummi kan mipi nanmah anmah atu a ṭuan cuahmah mi hna aa pumpe cuahmah mi hna vai ah kan CDF te sia CNFA sia makha hna kha thaizing khi kan ram ah kan hruaitu ding si. Kan nih cu kan ram a ṭhancho zong ah hnulei dirkamtu ding, kan ram vai ah sersiam a herh tik zong ah hnulei in ngaihchia chawfa maw ruahnak dirkamtu ding khi an si. Anmah taktak tu hi a kan hruai te ding mi cu anmah an si. Cu a si caah khan khan ha pawl i an khuatuaktan mi an khuaruah mi chung ah hin vai a biapi taktak ko timi kha kanmah zong i kan chim lengmang mi cu si. Zeimaw caan ah kan president zong hi meeting caan ah cun kan i si pah tawn ko na na ruah mi cu a si kho bak lo kan ti natin khatlei ah kan ruah ṭhan lengmang ve mi cu aw annih cu ram chung pei an si cu thaizing kip kan miphun ah kan ṭhihruaitu cu pei anmah an si cu anmah nih hin pei an theih hngalh ko cu timi khan kanmah zong kha zeimaw caan ah cun khi vai ah khawh kan kan dusa tein a sing kan i sawh ṭhan hna ti bantuk khan meeting caan ah cun kan i ti pah tawn mu. Hi cu si ca khan kan Chinram ah hin maka kha homework kan ti pakhat se tu na hal mi kha ruah cu kan hau. Vai ah Chinland Council zong nih kan policy kha sak deuh le ṭhat deuh herhnak chungin cun zoh a hau. CNFA kan pale zong nih kan policy kha rep deuh, sau deuh, siam deuh zong cu a hau. CDF pawl zong nih zoh a hau. Cu in kan i fonh dih bak sin khin CB ha zeitin kan i fonh lai timi hi an lo vai khi ruah thiamthiam kan hau, tuaktan bak kan hau. E kan fonh khawh ṭung lo ahcun vai ah ke kan Chin rampi kha khatlei a tlamtling nain khatlei a rak hmin lo bantuk, khatlei nge hmin na khatlei nge hmin lo bantuk in kan Chin rampi kha ser kan i harh lai caah khan cucu kan duh duh lo zongah kum nga kan kal cang caah khan kei cu kan lungdongh ruangah ngaihchia chawva kan thawh khawh lo ruangah zeitindah kan si lai timi nakin kan miphun vialte nih hmunkhat te tu ah zeitindah kan i fonh lai timi lam tu lei pang tu hi keimah cu ka ruah ning si deuh timi te tu khan hun in let ko ning law.